Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Fala mudilla lahu wa la hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Jamaah kajian rahimani Allah wa iyyakum. Ini adalah sesi keempat dalam kajian kita di Sabtu ini. Mudah-mudahan apa yang kita kaji dijadikan ilmu yang bermanfaat Subhanahu wa ta'ala. Dan semoga duduknya kita di majelis ilmu ini dalam rangka thalabul ilmi, karena rihlah kita inilah rihlah ilmiah, rihlah dalam rangka mencari ilmu. Dan semoga duduknya kita di majelis ilmu ini dicatat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dicatat oleh malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai akan memperberat timbangan amal kebajikan kita di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah alladzi yang segala kebaikan menjadi sempurna. Pada kesempatan sesi yang keempat ini, tema kajian kita adalah back to nature. Begitu ya mengucapkannya, kembali ke alam. Saya sendiri kurang paham karena yang memberikan tema adalah orang-orang yang lebih paham. Mudah-mudahan saya tidak salah paham di dalam menyampaikan materi ini. Berkaitan tentang kembali kepada alam, mudah-mudahan ini nanti menjadi pencerahan. Dan kita berharap sepulang kita ini usaha kita, semoga nanti ada perubahan ke arah yang lebih baik. Guru-guru kita, Allah amin, telah memberikan pencerahan kepada kita tadi tentang mukaddimah seputar berakannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan juga Ustadzuna Abdul Azim Al-Ghayami juga kita selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan dengan merenungkan ayat-ayat Qur'aniyah dan juga bertafakur atas ayat-ayat Qur'aniyah menjadikan kita selalu ingat
hamba yang selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Naml ayat yang ke-88. Kata Allah Subhanahu wa taala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sunnallahil ladzi atqana kulla syai'." Penciptaan Allah Subhanahu wa taala yang Allah Subhanahu wa taala menyempurnakan segala sesuatu dengan penciptaannya, sehingga alam ini adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Dan apa yang terjadi di alam ini semuanya atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. Setelah Allah menciptakannya, Allah mentadbirnya, mengatur alam ini. Semua diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak ada yang lepas dari pengaturan Allah Subhanahu wa taala. Karena keimanan kepada hal tersebut merupakan salah satu setiap muslim, yaitu beriman dengan rububiyahnya Allah Subhanahu wa taala, bahwa Allah adalah Al-Khaliq. Allah adalah zat yang maha mencipta, dan tidak ada di alam ini yang mampu menciptakan kecuali hanya. Adapun manusia bukan mencipta. Bahan yang digunakan oleh manusia, yang dirakit manusia, yang disusun, yang dibikin oleh manusia, semuanya sudah disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pencipta satu-satunya ialah Allah Subhanahu wa taala. Dan kita pun Allah Subhanahu wa taala Al-Mudabbir, karena semuanya tidak lepas dari pengaturan Allah Subhanahu wa taala. Dia pula Al-Muhyi wal Mumit, yang maha menghidupkan lagi maha mematikan. Dia pula Ar-Razzaq awir Razik, zat yang banyak memberi rezeki kepada makhluknya, tiada batas. Dia pula Asy-Syafi, yang maha menyembuhkan apabila dia menguji kita dengan sakit. Maka keimanan kepada dasar keimanan setelah dengan wujudnya Allah, sebab terkait dengan minabillah atau antu'mina billah, engkau beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, yang pertama adalah al-iman biwujudillah Subhanahu wa taala. Iman dengan wujudnya Allah Subhanahu wa taala, bahwa Allah benar-benar ada, sekalipun mata kita tidak bisa melihat. Allah benar-benar zat yang ada. Bahkan wujud ini adalah bukti adanya Allah Subhanahu wa taala. Segala yang ada di sekitar kita ini, wujud yang ada di sekitar kita ini adalah bukti wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian disusul dengan al-iman bi rububiyatillah, dan sudah kita sebutkan tadi, iman dengan rububiyahnya Allah Subhanahu wa taala. Perbuatan-perbuatan Allah, yang perbuatan-perbuatan itu merupakan kekhususan yang hanya Allah Subhanahu wa taala sendiri yang mampu berbuat. Bi uluhiyatillah, beriman dengan uluhiyahnya Allah Subhanahu wa taala, bahwa semua ibadah yang kita kerjakan tidak boleh kita persembahkan kecuali kita persembahkan hanya untuk Allah Subhanahu wa taala, apapun bentuknya. Apakah itu as-shalah, salat kita, as-siyam, puasa kita, al-umrah wal hajj, umrah dan haji kita, thalabul ilmi, mencari ilmu kita, tilawatul Quran, bacaan Al-Quran kita, al-adhkar, zikir-zikir kita,
birrul walidain, bakti kita kepada kedua, mencari nafkah kita, semuanya ini wajib kita tujukan hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang keempat adalah al-iman bihi al-husna wa sifatihi al-ula. Mengimani nama-nama Allah yang maha indah dan sifat-sifatnya yang maha luhur, yang maha tinggi. Ini semuanya adalah kandungan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didatangi oleh malaikat Jibril, beliau menjelma sebagai seorang laki-laki yang tampan, bersih, pakaiannya sangat putih, rambutnya sangat hitam. Sepertinya adalah orang yang datang dari jauh musafir. Namun tidak ada tanda-tanda dia melakukan perjalanan jauh. Jika demikian tentunya orang dekat. Tapi tidak ada seorang pun sahabat yang mengenali beliau, karena beliau adalah Jibril alaihissalatu wassalam. Jibril bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya hai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil iman, kabarkan, sampaikan kepadaku tentang iman." Maka faqal, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-iman an tu'mina billah." Iman itu engkau beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jibril bertanya kepada Nabi Muhammad, bukan karena Jibril tidak tahu. Beliau datang untuk mengajarkan agama ini kepada kita, mengajarkan agama ini kepada para sahabat, tentunya kepada kita sekalian umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka para jamaah, semua ini adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Dari sini, kalau kita tahu alam ini ciptaan Allah, maka kita pun harus memperlakukan alam ini sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh kita merusak alam ini. Tidak boleh kita berbuat kerusakan di atas alam ini. Dan perbuatan yang paling merusak, yang akan mendatangkan kehancuran alam ini adalah asyirku billah. Perbuatan menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Kalau sekedar menebangi pohon, itu tidak seberapa dibandingkan kerusakan yang ditimbulkan oleh asyirku billah. Kalau ada seorang bermaksiat kepada Allah, menebangi pohon tanpa izin kepada pemerintah, kemudian tidak menanaminya kembali, ini adalah kemaksiatan. Dan ini dosa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Namun dengan dia berbuat kesyirikan, alam ini bisa hancur dalam sekejap kalau Allah Subhanahu wa taala mendatangkan azabnya. Berbeda kalau seorang menebang pohon tanpa izin. Mungkin kehancuran alam ini menunggu bertahun-tahun, bisa jadi ratusan tahun. Tapi dengan berbuat kesyirikan, Allah bisa datangkan azabnya dalam sekejap. Akan luluh lantak, bangunan-bangunan akan roboh, tanaman-tanaman akan tercabut akarnya. Maka dari itu para jemaah yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, kembali kepada alam adalah kembali kita memperlakukan alam sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita, dan ini dalil yang kedua dalam kesempatan malam hari ini, dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-30 berfirman, qala ta'ala, id qala rabbuka lil malaikati, wahai Nabi Muhammad, ketika Rabbmu yang berhak engkau sembah berfirman kepada para malaikat. Apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka para malaikat? Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Sungguhnya aku benar-benar akan menjadikan di bumi ini ada khalifah. Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, beliau mengatakan tentang makna ayat yang mulia ini, yang dimaksud khalifah di sini adalah qauman yakhlufu ba'duhum ba'dha. Allah akan jadikan di bumi ini ada satu kaum di mana sebagian mereka akan menggantikan sebagian yang lain. Setiap kaum itu yang sebelumnya sudah meninggal dunia, pendahulunya sudah wafat, Allah akan gantikan posisi mereka dengan generasi berikutnya. Qarnan ba'da qarnin.
Satu kurun demi kurun didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wajilan ba'da jil, generasi demi generasi didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sekalipun masih banyak, sekalipun masih ada di antara umat ini yang tidak faham bagaimana memperlakukan alam ini, tentunya yang paling penting adalah bagaimana dia beribadah di atas bumi Allah Subhanahu wa taala ini. Inilah yang bisa menjaga kelestarian alam. Lebih daripada sekedar dia setelah menebang dia menanami kembali. Seandainya pun manusia tidak merusak alam ini dengan tangan mereka, dengan cara mereka menebangi alam ini, membuang sampah sembarangan, membakar sembarangan, namun jika mereka melakukan kesyirikan, itu lebih merusak alam ini dibandingkan seandainya mereka berbuat kerusakan dengan kemaksiatan selain kesyirikan. Kalau kita membaca sejarah kaumnya Nabi Nuh, hancur sehancur-hancurnya. Gunung pun tenggelam. Air memancar dari tandur-tandur mereka, tungku-tungku api mereka yang biasanya untuk memasak. Wanita-wanita di kalangan mereka, di kaum mereka, memancar air dari bawah. Langit menurunkan hujan berhari-hari. Kemudian Allah lululantakkan semua air dari bumi. Tidak ada yang disisakan oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali yang bersama Nabi Nuh di atas bahtera yang dibuat oleh Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Sebabnya apa tadi? Kesyirikan. Sehingga tema-tema kita ini, semua kajian-kajian keislaman, apakah itu kita membahas secara khusus bab tauhid ataukah al-manhaj, tafsir, ataukah tentang hadis, ataukah tentang akhlak, ataukah tentang al-muamalah, tidak boleh lepas dari kajian tauhid, atau tidak boleh kita lepaskan dari keterkaitannya dengan tauhid. Tidak akan mungkin akhlak lepas dari tauhid, muamalah lepas dari tauhid, tidak akan mungkin. Maka dari itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, dalil yang pertama tadi surat apa? An-Naml ayat 88. Dalil yang kedua surat dan ayat yang ke-60. Allah Subhanahu wa taala berfirman, qala ta'ala, kulu washrabu, makan dan minumlah kalian, mir rizqillahi, dari rezekinya Allah, wala ta'tsaw fil ardi mufsidin, dan jangan sekali-kali kalian berjalan di muka bumi ini untuk merusak apa yang ada di atas bumi. Para ulama ketika menafsirkan ayat yang mulia ini, diantaranya Imam Ibnu Katsir mengatakan, apa makna wala ta'tsaw fil ardi mufsidin, la tasiru fil ardi mufsidin, jangan berjalan di atas bumi ini dengan mengadakan kerusakan-kerusakan. Dan kebanyakan mayoritas ahli tafsir, perbuatan yang paling merusak adalah asyirku billah, menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Perbuatan yang paling mendatangkan kerusakan yang paling cepat dan merata adalah kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, ini dalil yang keempat, dalam surah Asy-Syu'ara ayat 151 dan 152. Kata Allah Subhanahu wa taala, wala tuti'u amrul musrifin, dan jangan sekali-kali kalian mentaati perkaranya orang-orang yang berlaku melampaui batas. Siapakah mereka? Alladzina fil ardi wala yuslihun. Mereka adalah orang-orang yang berbuat kerusakan di atas bumi dan mereka tidak melakukan perbaikan. Jadi melakukan kerusakan di muka bumi dan tidak melakukan perbaikan sama sekali. Perbuatannya merusak, ibadahnya rusak, akhlaknya rusak, muamalahnya rusak, semuanya rusak. Allah juga berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 11 dan 12, dan insyaallah banyak yang hafal ayat ini. Wa qala ta'ala, dan ini dalil yang kelima. Kata Allah Subhanahu wa taala, wa idza qila lahum, dan apabila
dikatakan kepada mereka, la tufsidu fil ard, janganlah kalian berbuat kerusakan di atas bumi, di muka bumi. Qalu innama nahnu muslihun, mereka menjawab, sesungguhnya kami adalah orang-orang. Ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun, ketahuilah sungguhnya mereka adalah orang-orang yang berbuat kerusakan namun mereka tidak menyadarinya. Jadi berbuat syirik itu kerusakan, melakukan maksiat, berzina itu kerusakan. Bacakan dalil-dalilnya. Zina, minum khamr, ini penyebab datangnya gempa. Disebutkan dalam hadis-hadis Nabi SAW. Dan alhamdulillah sudah kita jelaskan di Masjid Al-Falah, Wilis Kediri, bahwa ternyata zina, pembunuhan, minum khamr adalah penyebab terjadinya banyak gempa bumi. Oleh karena itu di zaman Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ketika beliau menjadi khalifah yang kedua, berapa tahun Umar memimpin? Kalau Abu Bakar berapa tahun? 2 tahun. Umar berapa tahun? 10 tahun 6 bulan, 10,5 tahun. Umar pernah mengusir mereka-mereka yang berbuat maksiat dari kota Madinah. Kenapa? Karena sebelum Umar tidak pernah terjadi goncangan, baru di masa Umar itu ada gempa. Pertama kali di memimpin kaum muslimin 10 tahun di Madinah tidak ada gempa. Di masa Abu Bakar 2 tahun 3 bulan, kurang lebih 12 tahun 3 bulan tidak ada gempa. Di masa Umar berguncang bumi Madinah. Maka Umar mengatakan kepada mereka, seandainya kalian ulangi lagi perbuatan itu, aku usir kalian dari kota Madinah. Maka dari itu para jemaah yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, kembali ke bumi ini, sebenarnya kembali kepada alam ini adalah kembali ke bagaimana memakmurkan ini di atas bumi ini sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan Allah Subhanahu wa taala di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, namun sanadnya diperselisihkan oleh para ulama. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Asakir dari sahabat yang mulia Khalid bin Yazid radhiyallahu, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, setidaknya hadis ini derajatnya hasan. Setidaknya hadis ini derajatnya hasan li ghairihi, sebab sanadnya banyak. Walaupun di sana ada perbedaan pada matan atau redaksi isinya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika itu beliau memberikan arahan kepada para mujahidin yang hendak berperang. Lihat ini, sahabat-sahabat hendak berperang diberi arahan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa di antara arahannya? Rasul mengatakan, la taqtulunna imra'atan, jangan sekali-kali kalian membunuh seorang wanita. Ketika kalian berada di medan tempur, jangan membunuh seorang wanita. Wala saghiran radhi'an, dan jangan membunuh anak kecil yang masih menyusu. Wala kabiran fanian, dan jangan membunuh laki-laki tua yang sudah hampir pikun. Sebagian ulama mengatakan malah makna fanian adalah pikun, sudah pikun. Jangan kalian bunuh. Anak-anak yang tidak ikut perang tidak boleh dibunuh. Orang-orang tua yang tidak mengangkat senjata tidak boleh dibunuh, walaupun mereka musuh, walaupun mereka di pihak musuh. Kemudian Rasulullah mengatakan, wala tuhriqunna nakhla, dan jangan sekali-kali kalian membakar pohon-pohon kurma. Jadi perang tidak boleh merusak alam. Ketika kita berperang tidak boleh kita merusak alam. Jangan kalian bakar pohon-pohon kurma. Kemudian Rasul mengatakan, wala taqta'unna syajara, dan jangan kalian memotong-motong atau kalian memotong pepohonan-pepohonan. Jadi kalau perang tidak boleh memotong pepohonan. Ini luar biasa para jamaah. Dalam kondisi perang loh.
dalam kondisi yang berat, kaum muslimin tetap dilarang melakukan ini. Tidak boleh membunuh wanita, anak-anak yang masih menyusu, tidak boleh membunuh laki-laki tua, tidak boleh membakar pohon-pohon kurma, tidak boleh memotong pepohonan yang ada. Dan Rasulullah mengubina robohkan perang, tidak boleh menghancurkan bangunan. Kalau kita Yahudi memborbardir Gaza, wajar mereka tidak ngerti Islam. Meskipun mereka tidak mengamalkan sebagai wa ta'ala. Ghairil maghdubi alaihim, bukan jalannya orang-orang yang dimurkai atas mereka karena tidak mengamalkan ilmunya. Maka hadis ini adalah hadis yang luar biasa para jemaah. Walaupun hadis ini sanadnya diperselisihkan oleh ulama-ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Jemaah sekalian rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian disebutkan juga, ini dalil yang keberapa tadi? Yang keenam. Sekarang yang ketujuh. Allah berfirman dalam surah An-Nahl ayat 65. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Wallahu anzala minas sama'i ma'an fa ahya bihil arda ba'da mautiha." Dan Allah menurunkan air dari langit, kemudian Dia menghidupkan dengan air tersebut bumi setelah matinya bumi. Ayat ini juga seharusnya kita tadabburi selalu. Jadi air diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala ini untuk menghidupkan bumi. Setelah bumi mati, gersang, tanahnya menjadi tandus, terjadi paceklik karena tidak ada tanaman yang menghasilkan hasilnya disebabkan tidak adanya air. Begitu sudah Allah turunkan air, Allah hendak hidupkan bumi ini kembali. Maka manusia dari ayat ini, di antara kandungannya, dilarang merusak bumi setelah Allah Subhanahu wa taala hidupkan. Setelah Allah Subhanahu wa taala hidupkan. Jangan kita rusak alam ini para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan di antara hadis yang mendorong kita agar kita betul-betul ya, dan ini disebutkan dalam riwayat Imam Muslim, agar kita betul-betul menjaga kelestarian alam ini, selain dengan kita kan Allah menjauhi kita kerjakan perintah-perintah Allah, kita tinggalkan larangan-larangan Allah. Selain itu adalah hendaknya kita menanami kembali tanah-tanah yang tidak ada tanaman-tanamannya. Sebagaimana saya ceritakan beberapa waktu yang lalu di sebuah kabupaten atau kecamatan, kakek-kakek yang dianggap gila. Jadi di desa itu menjadi desa yang paling miskin. Kenapa? Karena tidak ada air yang mengalir ke desa itu, disebabkan tidak ada sungai. Maka kakek ini melakukan hal yang di luar nalar manusia. Apa yang dilakukan? Beliau menanami desanya atau hutan yang gundul di sana di desanya dengan pohon beringin. Pernah lihat aja di YouTube ada. Ditanami pohon beringin. Dan ternyata pohon beringin itu memang tidak ada hasil yang bisa dipetik dari buahnya. Kayunya pun harus lama baru bisa dimanfaatkan kayunya. Ternyata pohon beringin ini tidak usah menunggu lama. Kurang lebih beliau ini menanam pohon beringin selama kurang lebih 23 tahun kalau tidak salah. Kurang dari itu mulai ada sumber yang mengalir. Dan mulai di sana desa itu menjadi desa yang hijau. Mau tahu berapa yang ditanam? Ribuan. Beliau bercerita sekitar 3.000 lebih pohon beringin ditanam di desanya. Dan itu tidak mudah, karena pohon beringin ini di bawah usia 5 tahun mudah mati. Beliau berkata sering dalam waktu 5 tahun, rentang 5 tahun itu menyulami pohonnya. Kenapa? Kalau lupa disiram mati dia. Belum bisa dia akarnya dalam untuk mencari air. Tapi begitu sudah 5 tahun lebih, dia akan menyimpan kandungan air dalam tanah.
kemudian memunculkan lewat sumber-sumber air. Subhanallah. Sekarang desa itu hijau dan ada videonya para jemaah, ada maktoknya, potongan videonya. Ini adalah usaha yang baik dalam melestarikan alam ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Seandainya beliau orang yang bertauhid, subhanallah, pahalanya besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kata Rasulullah, "Ma min muslimin," tidaklah ada seorang muslim yaghrisu gharsan, yang dia menanam satu tanaman, illa kana lahu shadaqah, kecuali tanaman itu dinilai sedekah, diberi nilai sedekah oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Jadi setiap dia menanam tanaman, dia diberi pahala sedekah seperti dia bersedekah. Hadis ini adalah hadis yang agung para jemaah yang rahmati Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu, ada kata-kata hikmah ini di negeri Arab biasa dikatakan. Kata orang-orang Arab, dengarkan kata-kata hikmah ini. Ya. Kata orang-orang Arab, gharrisu, ya, gharasu fa'akalna. Mereka makan. Orang-orang tua kita yang menanam, kita yang menikmati hasilnya. Wa naghrisu, sekarang kita yang menanam, fayakulun, kelak mereka akan makan dari hasil tanaman kita. Siapa? Anak cucu kita. Anak cucu kita akan makan dari hasil tanaman kita. Saya ini termasuk orang yang menangi para jemaah. Tanaman yang ditanam oleh buyut-buyut kita di kebun-kebun mereka. Pohon kelapanya sudah mulai bisa dipanen sejak saya masih kecil. Dan sampai sekarang ini. Sampai sekarang ini tetap bisa dipanen. Bahkan ada pohon sawo yang usianya saya tidak tahu. Sampai sekarang ini masih menghasilkan. Subhanallah. Baru 2 yang tumbang gara-gara Allah mendatangkan angin kemudian tercabut dari akarnya. Ini menunjukkan bahwa melestarikan alam dengan kita menanami tanah-tanah yang tidak ada tanamannya, ini berbuah pahala sedekah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang terakhir para jemaah, pesan dari sponsor, nggak boleh panjang-panjang. Disebutkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam Ahmad dari Jabir radhiyallahu anhu dengan syarat yang hasan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ahya ardhan maitatan," siapa yang menghidupkan tanah yang mati, fahiyalahu, maka tanah itu menjadi haknya. Jadi dia berhak untuk memiliki tanah itu. Ini dalam aturan syariat Islam. Seandainya ada tanah mati, tidak bertuan, tidak ada memiliki, maka jika syariat Islam, maka negara atau kekhalifahan akan memberikan tanah itu kepada siapa yang menghidupkannya. Dengan mengolahnya, membajaknya, dia berhak untuk memiliki tanah tersebut. Dan ini merupakan perjamaah dari Islam untuk kita menghidupkan kembali tanah-tanah yang gersang, yang mati, sekalipun memilikinya, sekalipun kita tidak setidaknya Allah menyiapkan pahala buat kita para jemaah yang rahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu saya pernah mengajak teman-teman generasi muda ini, sudah kita lakukan beberapa tahun yang lalu di Kediri, kita menanami beberapa lokasi hutan yang gundul dengan tanaman. Tidak tahu sekarang mungkin sudah tinggi tanamannya, seandainya kita ingat tempat lokasinya. Bagus ini para jemaah. Teman-teman bapak-bapak dari wilayah yang biasa goes ya, masing-masing penggoes bawa tanaman satu pak. Iya, bawa tanaman satu. Kalau yang bagus yang bisa ada hasilnya langsung bisa dipetik. Pohon mangga satu, pohon rambutan satu, pohon durian satu, begitu ya. Mahal itu. Pohon mangga paling 15.000, 20.000, 30.000. Nanti yang bisa tahu yang menanam sudah cukup dikeduk, ditanam, nanti dicek lagi berapa waktu. Insya Allah, mumpung ini mulai musim penghujan, pas ini goes tanam satu.
pahalanya besar di sisi Allah Subhanahu wa taala para jamaah. Setidaknya kita mewariskan untuk anak cucu kita alam yang rindang ya. Alam yang bebas dari polusi. Dan saya sudah pernah mencoba para jamaah. Ini pengalaman manis ya. Saya punya tanah di depan sayangnya sekarang sudah saya beri. Tanahnya hanya selebar 7 meter kali 8. Jadi 7 itu sampingnya, kemudian 8 meter. Tidak luas. Saya tanami waktu itu terong, ada bayam, ada lombok, dan ada kangkung. Dan subhanallah saya pernah cerita kepada teman-teman, tanaman di situ tidak saya kasih pupuk sama sekali. Bahkan saya pun jarang menyiramnya, mungkin sering lupa menyiramnya. Hanya pertama kali ketika mulai kita tanam, kita beri kotoran kambing, kita aduk bersama tanahnya. Setelah dipaculi kasih kotoran kambing. Cuman itu aja. Subhanallah, lomboknya umurnya panjang dan pedas. Kemudian kangkungnya tidak terlalu sawinya tidak terlalu tinggi. Nikmat dimakan, anak-anak mau. Biasanya sawi-sawi yang dibeli di pasar nggak mau. Kangkungnya 2 hari kita masak tidak basi. Biasanya beli kangkung. Kita masak tidak basi. Biasanya 2 hari kita masak basi. Subhanallah. Dan kangkungnya merambat kemana-mana, tidak ada apa-apanya para jemaah. Ini sudah kita coba. Artinya, ini saya mau beri wawasan, mudah-mudahan didengar oleh para petani. Seandainya kita mau menanam tanpa pupuk-pupuk kimia yang membahayakan tanah, sehingga unsur tanah menjadi keras, akhirnya kesuburannya berkurang, tidak akan berkurang rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Tadi disebut tanaman apa? Organik, ya enggak? Itu bisa mahal. Allah Subhanahu wa taala. Tidak perlu seperti itu. Saya melihat sendiri di Saudi Arabia, itu hanya tanah diolah dicampur dengan kotoran teletongnya unta. Karena di sana kebanyakan unta. Allahu a'lam apakah ada kambingnya, yang saya lihat sendiri dengan unta. Itu ditanami jagung bisa setinggi manusia, lebih tinggi lagi. Dan jagungnya panjangnya sekian, saya lihat sendiri. Panjang sekali jagungnya. Iya. Dan sudah ada di provinsi di mana saya tinggal di Saudi. Kebetulan setelah kami tinggal di Mekah, kami tinggal di provinsi Al-Aqsa. 6 tahun saya di sana, di Al-Aqsa, di provinsi timur, di dekat Bahrain kita. Kita sering ke daerah Bahrain, Qatar sana. Di sana mangga sudah ada, bayam sudah ada, kangkung sudah ada ditanam oleh TKI. Dia bawa benihnya dari Indonesia. Ternyata ditanam di sana juga bisa. Subhanallah para. Dan banyak yang menanam di polybag, ditaruh di atas. Namanya disutuh di sana ya. Karena di sana itu modelnya dek rumahnya. Ditaruh di atas karena mereka kebanyakan tidak ada tanah di bawah. Tumbuh para jemaah. Dan kemudian hasilnya kebanyakan disetorkan di supermarket. Karena di sana jarang supermarket yang punya sayuran. Yang menjadi penyertanya adalah siapa? Orang-orang Indonesia yang membawa benih dari Indonesia. Subhanallah. Tanpa dipupuk apa-apa, kotoran dari unta tadi, nggak ada apa-apa lagi. Subhanallah. Makanya kita kalau mau kembali ke alam, yakin sudah. Coba bapak-bapak yang punya tanah, jangan dibiarkan tanahnya. Coba ditanami, tidak usah diperlakukan apa-apa sudah. Paling disiram sama tadi, coba dikasih kotorannya kambing sudah. Yakin nanti hasilnya, subhanallah. Lomboknya itu hijau saja kita nggak berani makan, saking pedas. Dan itu sampai tinggi. Lombok sebentar sudah tidak ada hasilnya, dicabut oleh para petani. Padahal pupuknya berlipat-lipat. Ya perlakuannya sudah luar biasa. Karena apa? Merusak alam, kebanyakan merusak alam. Kembali kepada alam ini penting berjamaah. Mudah-mudahan ceramah yang singkat ini menambah wawasan bagi kita, dan yang kita menjaga alam ini dengan kita bertauhid, mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala dan bertakwa. Ini yang bisa menjaga alam karena Allah yang menjaganya, bukan kita yang menjaganya. Yang akan menjaga alam ini adalah siapa? Allah yang Maha menciptakan alam ini, yang mengatur alam ini, yang memberi. Demikian
Kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam. Subhanakallahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.